Mandum até. Tapi ngon tameulakée sabe keudroe, lé beungéh. Nyoe bak Allah hana tameulakée beungéh. Maka malam nyoe neupeuduek maulid sama dengan neulakée ridha Allah. Maka neulakée ridha Allah sama dengan neupeuduek maulud malam nyoe, bermacam fasilitas geubri lé Allah keu droeneuh. Kemudian mi dan ayah bandum, ulôn tuan nyang sigoe beuet jameun ngon Abi Jafar, Abi Lueng Angén. Nyan sejak phon aleh ba ngon beliau nyan, sampai beuet di Samalanga, sampai woe keunan u Lueng Angén, sampai beuet di Sampoi Niet, nyan meusaho deungon beliau nyan. Ma dudoe lôn tuan ka meujawi bacut. Gobnyan mantong beuet kitab jikarang lé ulama. Lôn tuan lôn beuet ka kitab jikarang lé kafé. Maka hinan keuh salah jalan kamoe dua, maka di Abi teutap lam dayah. Ulôn tuan watée nyan pernah menjadi anggota DPRA hana treb mi 13 thon. Anggota DPRK 5 thon. Tapi berhubung lôn aneuëk dayah, han lôn jeuet ceumeucue, maka lôn tuan hana kaya. Mantong duek bak rumoh pusaka mak lôn, jak mantong kuliah jinoe. Maka beureukat keusabaran lôn, lôn duek bak rumoh pusaka mak lôn rumoh brok nyan, maka neuidin lé Allah meuninggai rabaru lôn nyang peurtama, meurumpok rabaru nyang keudua dari Lhok Nibong. Nyan kalon nyang di ateueh nyang jilbab itam pakai kacamata nyan keuh rabaru lôn. Maka lôn ba geuh nyan, meunyoe barokah lôn jeuet jak sidroe lôn teuga lôn mantong, nyoe payah-payah lakée bantu bak geuh nyan. Maka meunyoe barokah lôn duek bak rumoh brok di Matang Kuli, neuidin lé Allah teumé duek rumoh lagak bacut trok Lhok Nibong. Nyan ban hidayah Allah. Maka nyang keujeuet mi dan ayah bandum, seunikik kheun lé ureuëng jijok lôn hana masalah. Meunyoe Aceh Selatan keudeh sampai Simeulue, hana ureuëng teupeu nan lôn. Jak komentar Teungku Jenjok, ituléh bak selebaran nyan Teungku Jenjok cit. Na nyang keujadian di Bungkah nyan. Bak komentar Teungku Jenjok, lôn jak dikeunan watée lôn treun moto, na aneuk miet sidroe miet idong sampéng. Ui kheun, "Oh, ureuëng lagoe." Adak pike biet-biet jin, mi dan ayah bandum. Maka ulôn tuan malam nyoe sangat bahagia. Pakon bahagia? Lôn tuan berceramah bak teumpat pendidikan. Pakon bahagia bak teumpat pendidikan? Ulôn tuan dengan berkat pendidikan dayah, ulôn tuan pernah menjelajah sampai 10 negara. Berkat pendidikan dayah, ulôn tuan pernah menjadi sebagai orang pertama di Daerah Istimewa Aceh. Dan berkat lôn jak u dayah, ulôn tuan berceramah sampai di seluruh Indonesia. Di Sulawesi Tenggara. Pernah watée kunjungan kerja ulôn tuan Sulawesi Tenggara, sistem bak gob sideh, 14 droe anggota DPR, 14 droe aneuk dara ipeungui. Keupeue? Untuk nyang meunari anggota DPR nyan. Tapi berhubung ulôn tuan aneuk dayah, maka ulôn tuan neupeusiblah lé Allah, hana jadi jak meunari. Maka nyang keujeuet, beureukat ulôn tuan saba hana galak keu aneuk dara gob, meurumpok rabaru nyang lagak bacut. Maka kaum muslimin dan bapak sekalian, watée lôn tuan hana lôn tem peugah meululu ikheun, maka ilakée lagu bak lôn. Di Sulawesi Tenggara pun ado kheun lagu Jenjok nyoe. Ureuëng peunoh lapangan. Sehingga watée lôn piôh-piôh di bak bait lagu mandum ureuëng jisurak jigrôp-grôp. Sehingga pemerintah Sulawesi Tenggara merasa heran. Kenapa mereka lagée nyan surak, lagée nyan antusias mat dideungoe lagu lôn. Sehingga watée lôn trôn ateueh podium trok Kapolda, jak jemput lôn. Imat bak jaroe peutreun. Hingga watée trok u yup ikheun, "Pak Ustaz, kami mohon maaf. Kenapa warga kami sangat antusias mendengar lagu Bapak? Apa sih isinya?" Tolong Bapak terjemahkan." Watée nyan lôn jaweueb, "Begini, Pak, mohon maaf, Pak. Mungkin malam ini tidak bisa saya terima, mungkin besok pagi bisa, Pak." Aduh, dong, ada bawa hotel nanti ingat dong. Oh, depu, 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 jinjung. Takheun syaitan kasih kon cit. Lah lôn bantu lé Allah, pun bantu lé Allah. Singoh beungoh poh 7 ék pesawat woe Jakarta. Maka hinan keuh glah lôn deh hana teupeu peulaku. Nyan ban geutanyoe. Nyoe tameulakée Allah, Allah pasti geubantu. Mi dan ayah bandum. Man malam nyoe droen jak keunoe peue nan teumé, Mi? Oke, aneh. Peue nan teumé akan jak keunoe Meulayu? Peue nan, Mi? Kacang rebôh. Nyang kan jak keunoe bak teudati ni jak teumé kacang rebôh. Nan teupeu teumé jak keunoe malam nyoe. Yang pertama, aneuk kunci syeuruga ka na cit ineuk tapo jaroe droeneuh. Panen tanyong. Nyoe ngon gara-gara aneuk dayah. Keuneuk aneuk dayah nyang cut-cut bunoe, yue beudôh droeneuh. Watée yue beudôh nyan na beungéh neuh? Alhamdulillah. Meunyoe hana beungéh neuh watée neubeudôh nyan peue neukheun? Neubaca seulaweuet. Dum na yum seulaweuet droeneuh. Neupeugah lé Rasulullah, "Soe nyang tem meuseulaweuet keu lôn sigoe, malaikat geumeuseulaweuet keu ureuëng nyan 10 goe. Soe nyang tem meuseulaweuet keu lôn 10 goe, malaikat akan berselawat kepadanya 100 kali. Soe nyang tem meuseulaweuet keu lôn 100 goe, malaikat akan berselawat kepadanya 1000 kali. Soe nyang tem meuseulaweuet keu Muhammad 1000 goe, peue balasan Allah?" Mi, na kitab Barzanji rumoh saboh-saboh? Hana, sang. Nyoe kitab kode buntut. Nyoe rab rata rumoh na, sang. Hana, alhamdulillah. Meunyoe na kitab Barzanji di rumoh, neulop laju. Bék na salah lôn, halaman 54. Peue meutuléh sinan? Nyoe meunyoe na salah, teumpat lôn peugah nyoe na ureuëng dayah nyang padé di Cong Balée. Ureuëng Bukét Batée Badan dan na gurée tanyoe dari Cot Krueng pat jaroe. Nyoe ureuëng beutôi, meunyoe salah bék padum tanyong bak ureuëng nyan tanyong. Lôn tukang peusampoe sagai. Apalagi adak dikeudi, seu barang dikeudi, nyoe barang ka second kon, hék dua ratus timang. Hana that kong lé, ya. Soe nyang tem meuseulaweuet keu Muhammad 1000 goe, peue balasan Allah? Cok kitab Barzanji lom. Peue kheun Teungku Barzanji? "Al-jannatu wa na'imuha as'adu liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi." Syurga Allah. Dan nikmat syurga geubri lé Allah kepada ureuëng nyang tem seulaweuet kepada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya keujeuet hai mi, bék beu-o bak seulaweuet nyoe. Dan peue na faedah seulaweuet lom? Ulôn tuan pernah merasakan tentang kehebatan selawat. Ulôn tuan yoh mantong ubeut-ubeut, umu 5 thon, nyang geuintat lé mak u balée. Watée na ék u balée geupeuék lé mak, watée lôn baca seulaweuet geupeutrön lé mak geumat, geupeutrön geutingkue lé mak geupuwoe u rumoh. Maka deungon beureukat seulaweuet nyan, kaum muslimin hamba Allah sekalian, ulôn tuan bak thon 1987, beureukat doa Abu di Tanoh Mirah, beureukat doa Abon di Samalanga, maka bak watée nyan kheueh seulaweuet geubri fasilitas ulôn tuan dapat duduk di Lembaga Tinggi Daerah tingkat dua Aceh Utara satu periode. Nyan deungon beureukat seulaweuet. Maka alhamdulillah, mi dan ayah bandum, aneuk droeneuh nyang ka jak u balée nyoe, ka jak beuet, ka jeuet jeuem seulaweuet, nyan sama deungon droeneuh akan meuteumé rahmat dan kasih sayang Allah. Muhammad yaumil qiyamah singoh akan geubela droeneuh bak uroe hana soe bela. Di yaumil qiyamah singoh hai mi hana ureuëng nyang beuhe bela tanyoe. Jangankan saudara geutanyoe, para rasul tiada yang berani untuk membela umatnya, kecuali Muhammad. Mana ureueng kheun geupumbong-pumbong droe, keu han kutem nyang kujak keu Nabi Muhammad hai teungku. Pakon kujak bak nèk droe. Toh nèk Nabi Adam. Trok bak Nabi Adam, dan beunamé, "Wahai Nèk Adam, Nèk Adam, Nèk Adam." "Lôn tuan," geukheun. "Hai nèk, neubantu kamoe." "Hai cucoe, gata memang cucoe ku, memang beutôi, gata bantu lakèe meu'ah beuh." "Pakon nèk neulakèe meu'ah?" "Karena hai cucoe meutuwah lôn pernah berdosa ngon Allah." Tapi tanyoe hanjeuet kheun Nabi Adam berdosa, hanjeuet kheun mi. Droe geuh, droe nyang teuseurah bak droe geuh. "Lôn pernah berdosa dengan Allah," kheun Nabi Adam. "Pakon berdosa lôn? Watèe lôn geuciptakan lé Allah geupeuduek lam syeuruga. Keumudian dikala lôn lam syeuruga, lôn kalon cicém dua boh jimeungok-ngok lam syeuruga. Lôn kheun, 'Ya Allah, seandainya lôn na ngon lôn lam syeuruga meusidroe, sungguh bahagia udép lôn.'" Doa Nabi Adam geuteurimong lé Allah. Geupeugöt sidroe ureueng inong, soe nan ureueng inong nyan? Soe nan mi? Siti Hawa. Paleng geupeugöt geupeuleumah. Mak Adam nyang hai. Nyang hai. Nabi Adam bak watèe nyan meugrak jaroe geuh. Geunak sentuh Siti Hawa. Nyang keujeuet ada aneuk-aneuk muda nyang model galak mak inong gob inoe bèk susah nyang trok nèk. Apa geunak geuh? Ho, Adam, ho, ho. Ya Allah. Siti Hawa nyoe bukon keu lôn. Nyoe, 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 nyoe Adam nyoe. Tapi hai Adam meutuwah, apabila gata taneuk sentuh Siti Hawa, ba jeulamé lé. Tahe Nabi Adam, "Ya Allah, peue jeulamé lôn ba, ya Allah?" Dolar Amerika gohlom na watèe nyan. Yen Jepang belum terwujud. Yuan Cina gohlom na. Rupiah Indonesia pun belum dicetak. Peue ya Allah keu jeulamé Siti Hawa? Hai Adam, baca selawat keu Muhammad 1000 goe saboh nafah. Na meuhai ureueng inong? Na meuhai ureueng inong? Pakon meuhai geutem jaga droe, meunyoe nyoe pakon murah. Agak boh-boh droe. Jinoe na nyang pri. Tapi ka uroe lôn bilang. Daerah lôn tuan tideh beureumpung saboh joh dara rab hi jeuet awak inoe. Maka watèe nyan Nabi Adam sangkeng galak that Siti Hawa geubaca seulaweuet nyan. Geubaca seulaweuet, geubaca seulaweuet, geubaca, geubaca, baca, trok 500 goe ka. Ya Allah, hai, ya Allah. Kurekam video anda. Neupeukureueng, ya Allah, nyang biet tangai ngon lakèe kureueng jeulamé ka nyan. Ban tajak trok langkah lôn keunoe. Lôn kalon na bungong ka meupeunat cut, padum jeulamé jih. Seuôt seulangké 10 manyam. Seuôt blah teuk limong jeuet. Nyang hana lakèe pre jeuet nyang piôh. Maka watèe geubaca seulaweuet lé Nabi Adam, nyang keujeuet hai mi ho ka neuh, na peureulèe droe beugaya neuh? Nyang jak bak dakwah malam nyoe na peureulèe beugaya? Neubaca seulaweuet nyang keu jeulamé Nabi Adam, 15.000 goe sidroe seumalam, insya Allah droe kaya. Biasanya ureueng seulaweuet ék geuteumeunak ék sidroe seumalam 15 goe. Neubaca seulaweuet Jibril sidroe seumalam 15.000 goe, droe pasti kaya nyoe. Kiban bunyi seulaweuet nyan? Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. 15.000 goe. Nyang keuh nyang mangat keuh neukheun teuk. Maka kaum muslimin dan bapak sekalian, óh lheueh geubaca seulaweuet nyan, Malaikat Jibril geunyak, "Hai Adam, Siti Hawa ka sah raba droeneuh." Maka duduklah bersanding Adam ngon Hawa dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kaum muslimin dan bapak sekalian, ata di syaitan nyoe hai mi hai jeuet seunang gob. Nyang keujeuet meunyoe na lam gampông, ureueng-ureueng nyang hana kalon seunang gob, nyan mungken biet syaitan nyan. Ayo gob susah, seunang. Ayo gob seunang, susah. Nyan masuk awak dayah Nabi Adam jameun nyan. Kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah, maka kheun Nabi Adam, "Hai cucu cok meutuah, hai lôn bela gata pakon. Lôn pajoh boh khuldi keu lôn lé Allah keu beutôi keunoe donya. Tinggalkan Nabi Adam, jak bak Nabi Allah Nuh. Trok bak Nabi Nuh ramé-ramé, "Nèk Nuh, Nèk Nuh." Maka peugah keu nèk, baru tuha geuh nyan ngon ayah tanyoe. Adak tuha ayah tanyoe ngon geuh nyan dikheun Cék Nuh kan. "Nèk Nuh, Nèk Nuh. Lôn sangat menderita, neubantu lôn." "Peue bantu?" "Neuuroe kiamat na soe bantu lôn." "Hai syedara meutuah. Lôn malèe lôn ngon Allah." "Peue malèe lôn?" "Hai syedara lôn, jeuet lagèe nyan, aneuk lôn, peurumoh lôn mantong kafé bandua nyan, maka lôn malèe ngon Allah." Nyan na kalon di Nabi Allah Nuh hai geudidik aneuk geuh, malèe deungon Allah. Maka nyoe kadang-kadang aneuk takén sabu-sabu, bangga dong ka eu aneuk kèe. Ikah moto, ikah moto-moto ijo. Keupeue moto ijo, mangat nyan, mangat jak lam nuraka. Di Nabi Nuh desya aneuk geuh, desya peurumoh geuh. Teungoh kiamat mantong teuingat geuh. Geutanyoe kadang-kadang teuna peurumoh teuh. Oh, ijak u keudè. Sang-sang geuawak bali. Nyang nyan hana peureulèe peudeuh-deuh. Nyang ka eu peurumoh kèe keu lôn. Kon keu kèe peulimah, bak gob peulimah ngon awak gob. Nyan bangga, nyan preh nuraka lé. Mana kheun hai teungku peumeusyab hana kheun keu peurumoh gob droeneuh? Peurumoh lôn eu mé bai. Mana mata han deuh na kacamata. Kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Maka kheun Nabi Nuh, "Lôn malèe ngon Allah, aneuk lôn, peurumoh lôn ngon mantong kafé." Tinggalkan Nabi Nuh, jak bak Nabi Musa. Trok bak Musa, "Musa, Musa." "Lôn tuan," kheun Musa. "Lôn neuturi, brat lôn turi." "Nyoe neuturi lôn, hai Musa, neubantu lôn." Nyan pih lakèe meu'ah. Pakon Musa neulakèe meu'ah? "Hai syedara lôn, lôn nyoe pernah lôn poh sidroe kaum peumuda di kalangan kaum Qibti, walaupun poh lôn até yue Allah, lôn deungon duhai mantong yue keu Allah." Nyan kalon di Nabi Musa, sidroe geupoh ureueng até yue Allah, teungoh kiamat mantong yue keu Allah. Pakon cit di beulatang lawét nyoe dum kadang-kadang. Meuribèe droe, sibèe goe droe, mantong yok-yok droe sebagai pahlawan. Maka terdengarlah oleh Muhammad Rasulullah. Oh, ban geudeungoe, "Ya Allah, ya Allah, sayang that umat lôn, ya Allah." Allah nyoe, "Hai Muhammad, uroe nyoe uroe gata, Muhammad. Lôn pulang gata peugöt u kinyah teuh." Nyan kalon di Nabi Muhammad, "Aku pulang hak lé Allah, na geubela